Ribh seo cháit an áit. Tá rís cúpla lámh forfa a chathmh I Cancún agus Isla Mujeres, bhí mar réig an bóthar bhuala lena ngluaisteán nua, an céad stop, Valladolid. Táimid go léir an seo, táimid réig don bóthar agus táimid ag dul chuig Valladolid! Cathair choilíneach Spáineach is ea Valladolid atá suite thart ar 2 uair ó Cancún. Bunaíodh na Spáinnig a 1543 agus tagann ainm na cathrach ón Arbais Balad al-Walid nó Cathair al-Walid. Bhí Valladolid ainm an phríomh cathair sa Spáin ag an am. Is PUEBLO MÁGICO nó BAILE DRAÍOCHTA é Valladolid. Ainm a chiallaíonn go bhfuil anna cuitaithí cultúrtha le bra agus go bhfuil tradiisiún béaldudas agus áileacht nádúrtha sa cathair. Bhí sé sin le feiceáil go díreach nuair srismar an príomh cearnóg agus Thugamar damhsa tradiisiúnta. Thugamar in Óstán darb anam Hotel Palacio Canton agus áit 10 ciún chun or scí a ligint. So táimid I mílean tradiisiúnta bháigach inis agus táimid ag buin tríle as an súseo darb anam chaitheamh. Tá sé cosúla liamáid ach tá sé glas agus tá sé tá sé go híomhú ar fad I híomhann ar ihe anna het mar seo agus inis táimid ag feitheamh de bhia tradiisiúnta cóma. Ceir glóirí mar cad a fuair tosa meanar bála áling So seo é an bia bhágach, tá avocado, banana, lettuce, tráta, onion, neidir cadile tá going carried, agus tá pork a going coma, so fécinn sé go híomhig. Cos tá sé colíní? Yeah, tá fajitas a gama. Lick the pepper. Dear an ghfuil sé seo hóta caiimid tríle wintas. Tá sé. Tá sin cóta fífid le paint. Tá mé dóta. An céad lá eile Thugamar cuairt ar ceann na sheacht núntas an domhain Chichén Itzá. Beidh fí seán amláin ag teacht ar an drosléid do chreidte seo. An oíche sin nuair srismar ar Valladolid, Thugamar an deis níos mó fánaíochta a dhéanamh agus dunéir deas a fháil sa cathair. Ronig Sarah Jock darb anam Hubert bháigach agus is dócha go bhfuil sé ar fina faoi láthir. Woo! Sheacht. I might die, guys. Beidir Sarah agus fiú é. Oh, cad atá ag tarlú an seo níl is a going. Ach tá glína beag cé coma, so balling. Yeah. Wow. Oh my gosh. So táimid ag fáil mil seog den céad uair an seo I Mexico. Former macasitas, tá siad cosúla pancóga crua de haiségant agus formise Nutella leis agus cad a fór tosa. Sútalún! Sútalún! Agus dúirt an freistalí go raibh háis ar coma ach níl is a gom faoi Nutella agus cáis a chéile, so tá bhí tríle mintas.
Yeah, tá. Oh, cáise time. Ach tá sé das. No, no. Díomhar madan ón áit íomhing seo a rís Valladolid. In nuacht, tá bhíad ag tógáil trosbóthir go baile eile atá ó thuaig, uair go le ó thuaig, darb anam Río Lagartos. Agus sin Rio sin abhainn, agus Lagartos sin alligator. Ach níl éad alligator ann, tá cruggle ann áfach, so benid ag déanamh trosbád in nuamh, agus tá sé cóte, so beg an gcuig a híomhing ar an mád déirthing, agus deirtar gúil míad in ann cruggle a eáil, agus lasaréan cóma, sé seo an tain áit I Mexico, Capamarenos gur féidir leis lasaréan a eáil, tá gúil loch salan ann. Thiomar chun dul chuig Las Coloradas, sin áit effective gomininic ar Instagram agus tá sé bon darug loch salan atá gceist chomá le 6 bon darug agus fécinn sé go híomhing ach anis tá thráthóireacht ag tarlúan sin agus bíon anna chuid daine ag teachtasteach agus cosníonn sé anna chuid airgid comá agus tá sé róghanóach. Tá méid ag dul chuig Río Lagartos in onadéis sin tá scoil égo tros a thuireacht I gceist leis. Agus tá sé sin anna humúil, is áit anna bheag é agus tá míad ag tanú go mór chun é bí eáil. Tuis go bhfuil míad in aice leis an abhainn nó an farga. Sais an dárad fuair mi sé iasc agus fécar an iasc seo. Tá sé samúil. Is fear iasc éirí nós tá na súla agus an béla agus na fiacla going. Go hálaigh. Woohoo! Budig mé taith na bhas seo. For me is freshen off. Yeah, tá sin sais difriúil agus tá sé le garlóg. A bhfuil sé jazz? Oh, on the So fuair imer útarróise waia ceapan bhfuil sé máigig agus inis tá sé áithe aige bheith. Ordóg suas, ordóg sias, ordóg flóir. Suas, She is so sad. Céin sort blas atá airdo ní héim. It's like barrel agus ag an am céine tá sé size like spicy. Fuair mé amach nuair a bhain mise trí las cad é an uachtaróta máigeach sin. Tá sé cosúla Tabasco, mar tá sé cosúla tráta agus spíosrí le chéile, so ceapan tú Tabasco? Yeah, rud mar sin. Anis tá bhí ag dul ar an mád. Tá bhí an seo, tá bhí ar an mád.
Táimid ag lurg níos mó crugala níis. Seo é an droichead go lascail Colorado. Táimid ag luch salad de haise éigean tuis, agus tá sé anna het an iscite féigean sé go hálaí. Táimid sásta! Well, tá sé éasca chun sleanú an seoir agus. Ó, tá ag dul ina éonar fearféile gúta. Tá tú bát am a chalín. Ó, wow, féach seo, tá íon ag dul ag trá de chuid éigins. A chur ar gurbanis. So feiceadh sé sibh anna grúnúir déiring féin ach tá sé anna slán tú. So seo é! Seoling ar an trá agus táimid chun ar gur mar táimid clúda. Tá sin I bhfad níos fearr tar éis snámh beag. Mars go ná, tá gafad a snámh. Yeah. Ag deire an lei, Thugamar ar Valladolid a ríis ar feadh oíche ó bháin eile. Bhí gach rud idir Chichén, sé péal tradiisiúnta agus bailte beaga a fheiceáil ar ár damáint. Madin seo é ar lá déirnach an seo I Valladolid. Táimid ag imacht ar Madin. Táimid just ag siúil timpeall lár na carach a rís ar Madin. Tuisciúil sé co-íbing agus tá lá geala going a rís. Agus an sin ina dhéag sin beimid ag dul go tlúm in nuamh an áit a bhfuil aitheanta ag gach duine ó Instagram agus mar sinnde. Ach fécinn sé go híbing tá anna cuid star ag buintla tlúm agus tá ag tanú go mór leis. Ach inis, seo é Valladolid.
Tá an áit seo códathúil agus ciún glór comá. Ceapam go bhfuil ihreacha ag gach shráid an seo, like shráid 16 i rud mar sin. Seo é shráid 11 cae 41. Taobh hirdom an seo é teach na maná rialta San Bernardino. Fécad sé cosú leis anna cuid is na ferganmh affectors in Orb comá. Tá séra gírig green graph a hógáil leis an córtha Valladolid. Maithú Sarah, fécinn tú go hálaigh. Thugamar siopa agus muséum seachláide. Bhí uirthing seachláid agus galúnach seachláide a ceannach. An sin cúmar chuig san nóta nó Paul slugada nádúrtha i lorna cathrach darb anam sa nóta Zaki. Foréir bhí sé dúnta don snáb ag an am ach bhí sé go háling fós. Agus leis sin bhí sé an am sláán a ágáil le Valladolid, Pueblo Mágico gur bhuinimir 4 hat na bhas. Bhí talúm cathair mór le rá ag dléach uirthing. Cíigh mé céadát eileú. Ceart glór gach éine, chrismar an seo go Valladolid. Valladolid. Wow. I'm very afraid for all the Cathair ó. Beidir go bhfuil sais Oh, colonial. ó. Ó, tá sé trí hinne. Tá sé dachar. Ó. Can't I learn something else? Not glass and shade. Oh god, I'm not like Falling. yeah. Wow.